eeloleval ööl on ilm Tallinnas muutliku pilvisusega ja olulise sajuta. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Vastu hommikut hakkab vihma sadama ning on ka äikese oht. Päeval on ilm muutliku pilvisusega, sajab hoovihma ja püsib veel ka äikese oht. Puhub muutliku suunaga tuul 2-7 meetrit sekundis. Äikese ajal on tuul puhanguline. Sooja on 20-22 kraadi. Kolmapäeva öösel pilvisus tiheneb ning pärast keskööd algab vihmasadu ja on taas ka äikese oht. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Puhub edela- ja läänetuul 5-9, puhanguti 14 meetrit sekundis. Sooja on 17-19 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta. Soojakraadid jäävad 10 ja 13 vahele. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma ja on ka äikese oht. Puhub edela- ja läänetuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Sooja on 18 kraadi.